Bafra Haber. Gücü hizmetinizde. Hazırız hocam. Hazırlık. Özgür Temiz hazırlığa geçsin lütfen. Yavuzer Yılmaz burada değil mi acaba? Ha. Başla. Bir. Başladı. 2 dakikalık süremiz. Bir. Evet, bıçak sırtı hareketi yapıyor şu anda knife edge hareketiyle. Gerçek bıçağın yapamayacağı bir hareket. Evet. Harika, tebrik ediyoruz kendisini. Muhteşem bir hareket. Uçağın motorunun gücü kendi halinin 2 ya da 3 katı güç sağlıyor. Gerçek uçağın yapamayacağı bir hareket bu. Ve pilotumuz harika bir şekilde bunu gerçekleştiriyor. Şunları belirtmek istiyorum ki öncelikle Türkiye'nin birçok yerinden ilçemize katılan bütün sporcularımıza hoş geldiniz diyorum. F1 model uçak yarışmasının Alaşam'da düzenlenmesi federasyonun aldığı bir karar doğrusu. Bu doğrultuda hocamızın, Burhan hocamızın Alaşam'da olması sıfatıyla da biz büyük bir destek görmüş olduk. Kendilerini misafir etmekten duyduğumuz memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Türkiye'nin birçok yerinden sporcularımızı buraya görüyoruz. Değişik bir organizasyon. İnşallah önümüzdeki yıllarda yine görmek isteriz. Onlara ev sahipliği yapabilirsek ne mutlu bizlere. İzleyicilere ilçe halkımız adına selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Türkiye Hava Sporları Federasyonu Funfly model uçak akrobasi yarışmalarının birinci etapını şu anda Samsun Alaçam ilçesinde yapıyoruz. Bir ay sonra Adana'da ikinci etabı yapılacak ve Türkiye şampiyonası sonuçları belirlenecek. Burada yapılan yarışmada yarışmacılar kendileri imal ettikleri model uçaklarla belli görevleri, akrobasi görevlerini eğlenceli bir şekilde gerçekleştiriyorlar. Uçaklarını sağlam kırmadan yarışmayı tamamlamaya çalışıyorlar. Başkan. Şimdi organizasyon adına Sayın Belediye Başkanımıza hepimizin adına çok çok teşekkür ediyoruz yardımlarından dolayı, desteklerinden dolayı. Türkiye Hava Sporları Federasyonumuzun düzenlemiş olduğu bu güzel, harika etkinlik için öncelikle çok teşekkür ediyorum. Ayrıca destekler için kıymetli belediye başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. Farklı bir branşın Alaçam'da olması bizleri özellikle çok çok mutlu etti.
Umut ediyorum bundan sonraki dönemlerde çok daha farklı, çok daha güzel yarışmalarla bir arada oluruz. Sizler için elimizden ne geliyorsa bütün desteği vermeye de hazırız. Bütün sporcu arkadaşlarımıza ve katılımcılarımıza, seyircilerimize çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz, iyi ki buradasınız. Çok sağ olun.